Hatiku gembira. Bocah pada gembira, gue yang puyeng. Healing, healing, lu healing, guanya sinting. Aduh. Libur lah tiba, gombreng, gombreng, gombreng. Puyeng amat sih orang-orang libur. Lu mah begitu dah. Nih, lu mau rasain gua apa? Kan pada seneng, Bang, pada libur. Abang nggak ngongkosin. Ya bener kagak ngongkosin sekolah. Terus? Cuman lagi ada lagi yang lain. Apaan? Daftar ulang. Bayar buku belum. Ini lagi tambah lagi katanya. Pak, kita agak liburan apa nih? Piknik kek? Mana kek? Oh, healing, healing. Iya, ini tempat yang lagi pada spiral. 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 Iya begitu pokoknya. Gua jadi jilid spiral. Hah, tapi itu ada lu nih, biar agak puyeng gua. Nah, Gua curhat aja sama lu. Boleh. Lalu kita. Ya. Tuh, dari kemarin kalau gua berpuyeng. Muka lagi puyeng. Pala puyeng. Bagaimana kagak? Dari mulai pertama liburan, belum libur, belum, belum, belum libur, belum. Bani besok kita liburan kemana nih, Bu? Kepala gua pada puyeng. Udah ditagih. Itu lagi. Belum kalau entah kalau saya dapat ranking gini, tuh request lagi aja, aduh. Anak sekarang dah. Ya, tapi kalau misalnya bicara ranking, ya apresiasi bagus. Iya benar, cuman mau buang begitu kan ya. Iya. Apresiasi apa? Apres, Aspirasi, apres, as, apres, Apres. a, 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 pre, pre, pre libur, pre, libur. Libur. Ya, sama bener. Iya. Apre, Apre, si, si, nasi, nasi. Apa kali? Apa? Lu mah. Jadi apresiasi. ya apresiasi Kasih gitu bocah gitu. penghargaan bagus, Bang. Iya, biar dia semangat ya. Semangat. Cuman begitu kan ya, gue bingung bener nih. Libur bulan udah minta. Libur bulan udah minta. Gitu, gue mah heran. Iya, itu mah liburan ya, gue juga mikirin. Cuman kan yang anak sekarang nih, Ya. emang teknologi udah canggih. Emang apa yang udah dipegang tangan kan mah? Iya, kalau lagi dulu nih, Dulu apa? zaman kita liburan ya, asal udah, woi besok libur. Iya, Asik. iya, janjiannya apa nih kita? Kerawa mainnya pinggir Iya. sawah nyari ikan Nyari mancing. Main layangan tuh, wuh seru banget ya. Ngobak, Ngobak. main kali, Iya, paling main sepeda. sepeda, Kalau nggak main apa game, game, game. game, Apa tuh? game, Iya, PS, Gamebot. Gamebot, Gamebot. Iya. Ya maksudnya mas Sega, Bang. Dulu PS saya. mah sekarang. Iya, PS sekarang. Kalau gua dulu masih Gamebot. Main Tetris tuh yang kalau salah ego lu begitu. Oh, kalau anu main ular-ularan ya? Iya, Makan ular-ularan, makanan. iya. Makan buntut mati. Makan buntut mati, main Halma, Yudo, Yudo. Udah. Sekarang kan kagak sekarang mah. Asal liburan nih. Ada temannya yang rombongan elitan dikit dah liburan dia. Naik di pesawat dah. Guys, aku sama keluargaku mau liburan keluar Oh, kota. ngevlog dia. Ngevlog naik pesawat. Coba itu. Mana kali masuk angin kali ngevlog gitu. Nemplok itu mah. Iya, belum lagi yang udah di anu gitu di air terjun belakangnya, guys. Aku lagi di air terjun kan sebenarnya belum tentu di air terjun itu dia. Tapi emang tapi terserah dia, Bang. Kali emang di air terjun beneran. Kali aja selokan gitu ya, rada gerojok dikit gitu di air terjun. Di sama dia. Di Iya, zoom, di zoom. di zoom, zoom, biar kelihatan gedean gitu kan nggak kelihatan. Gitu. Karena kan teknologi gampang, Bang. Iya. Green screen aja. Abang coba hijau nih. Nah, Tuh, anak abang begitu, guys. Kita juga ini lagi di Paris, nih lagi di mana? Green screen. Gua apa tuh gua nggak ngerti gua. Green, Green, hijau, hijau, screen. Screen, Apa screen? Screen. Tahu. Layar, layar, Layar. layar, layar. Green screen, layar hijau. Layar hijau. Nah, itu layar abang hijauin. Ntar tuh bocah di depan layar, Ya, dia ngerekam tuh ke belakang hijau, ntar diedit. Dijadiin gambar lain. Gambar lain. Tuh. Ya cuman kan kalau bocah kadang nggak ngerti dia, Bang. Iya. Begitu dia ngeliat nih, tuh Pak, temen saya tuh lihat, liburan ke air terjun. Iya. Nih tuh liburan ke pantai. Masuk kita di rumah aja. Keluarga macam apa ini? Oh, iri. Iya iri jadinya. Jadi, oh iya bener ya. Dulu mah kita mah nggak begitu ya. Mana kita tahu kalau bilang, lu mah lu? Iya, gua mah pulang kampung. Ngomong Selesai. selesai. Kan Buktinya nggak ada. Nggak ada. Nggak ada buktinya. Nah. Lu kemana? Gua tur sama bapak gua Oh, ke gunung. gunung. Selesai. Selesai. Kagak ada gambar. Nggak ada gambarnya. Kalau sekarang? Kalau sekarang nggak pakai nanya lu liburan kemana? Iya. Emang udah ada guys guys. Guys, Ah, terus sama kalau datang. Nggak pernah nanya, "Eh, lu kemarin liburan?" Nggak begitu pertanyaan. Kagak sekarang. nanya begitu. "Eh, kemarin pesawat berapa duit?" Iya "Eh, ilah. kemarin tiket anuan berapa duit?" Iya ilah. Sekarang begitu terus sama mikir, "Eh, lu nggak update gitu ya? Iya ah. Lu nggak kemana-mana emang?" Eh, tapi gua mah kalau gua jalan-jalan ke tempat yang cakep-cakep gitu, yang apa tuh? Kalau sekarang kata orang sekarang hidden gem. Hidden gem. Iya, ilah tempat-tempat Hidden yang gem, hidden tersembunyi, gem waktu, waktu, waktu yang tersembunyi. Waktu yang tersembunyi. Bagaimana sih, Bang? Ya begitu dah pokoknya. Kalau spiralnya tuh tempat yang orang-orang nggak pada tahu. Tapi kan aneh ya, tempat-tempat yang orang nggak pada tahu, tapi diviralin sama dia. Kan orang jadi pada tahu. Ya, emang lu di mana? Gua nggak bakal ngasih tahu. Pelit amat. Maksudnya kan saya juga bisa ke sana ntar sama teman-teman. Agak, gua pokoknya kalau ada tempat gua khusus spesial tuh cakep banget. Ada air terjunnya, ada sungai, ada makannya enak segala Enak macam. Gitu ya. Iya, emang gua nggak mau ngasih tahu. Kalau bahasa sekarang SDD. Iya, kenapa kagak boleh kasih tahu? Abis itunya datang ke sana pada norak. Tuh yang anu tuh, rumah kongkong di anu tuh. Iya, oh iya. Kan cakep banget mana nih? Air terjun. Air terjun, rumput cakep, puhunan pada bagus. Bagus. Viral dah. Orang pada ke situ berbondong-bondong. Ada yang arisan, ada yang sunatan. Nyampe arisan ke situ. Iya, ada begitu. Ada oh, apa namanya? Muterin, muterin apa? Apa? Muterin yang rame-rame tuh. Touring. Touring. Ya, gathering. Ya itu. Pada ke situ. Akhirnya tempatnya pas kita ditinjau lagi. Diputar selanjutnya. Tempat pada hancur ya. Itu depannya hijau jadi kayak kandang babi ya. Lah iya, lumpur diinjak-injak pun pada rusak. Orang kalau ke sana foto nggak pakai pikirannya. Ada pohon bagus dia tidur. Biar katanya kayak anu tiduran di atas bunga, dia lebih mata lu. Rusak aja tuh tempat, ya kan. Sama anuan tuh kalau misalkan lagi tempat yang bagus nih. Videonya kan cakep udah sendirian tuh. Katanya, "Wah, masih virgin nih pantainya." Gitu. Oh. Shoot, di shoot, set. Oh, cakep. Orang pada ke situ. Di balik layar itu orang pada ngantri. Iya, pada ngantri pengen foto. Pengen foto. Lantaran itu doang. Iya. Pengen foto. Itu gara-gara tadiannya itu sepi, itu bagus, akhirnya jadi banyak sampah. Makanya, gue nggak mau ngasih tahu, gue mah tempat bagus itu gue mau jalan aja sendiri. Kalau mau ngikut, gitu. Ngajak saya. Ya, ntar gue ajak, tapi Iya jangan dong. Jangan lu spiralin. Enggak, menggendong saya pundak ya. Enggak. Atau dangdut gitu kan mau kayak gitu. Gendong di pundak. Ada lu, gue kayak ini ya, kayak sebutan dari gue tuh gendong kliwon. Semojit. Iya makanya. Ini Ah. saya bertenteng, saya ke koper. Iya, gitu kan. Tapi kalau saya digendong abang dari depan saya nggak mau. Ya, jangan. Iya, makanya. Geli banget. Itu dia masalahnya. Saya pegang kepala abang itu ngil ngil. Ya ilah. Eh, itu balik lagi deh nih. Iya, ini ya Allah, bocah sekarang bener-bener dah. Emang udah Nah, itu. Saking semuanya viral, mau liburan udah pada berisik aja. Cuman emang kira-kira abang nanti ngajak bocah kemana? Gua kira-kira gua udah ancang-ancang nih. Andai kata Abang mau lari ancang-ancang? Ya kan siap-siap Oh, apa namanya? Iya bener. Iya, siap-siap. Gua kalau kira-kira nih Roman udah kepepet banget Roman dana gua kurang-kurang. Kan daftar ulang mahal juga ya. Lumayan. Iya, karena mah ada biaya Buku ini, baru. Biaya itu, biaya buku, biaya antariksa, luar angkasa, segala macem dah. Gue mah heran ya, anak sekarang ada aja. Abang, anak abang jurusan Apollo. Kagak, perumpamaannya Oh, gitu. Kan banyak banget itu. Antariksa. Iya, banyak banget. Yang ini, yang itu, belum yang uang seragam, Uang seragam, uang pagar. Pagar. Kita bayar uang pagar, pagar pasti gitu-gitu aja. Gitu, gitu aja. Mau gua mah kalau bayar uang pagar besok pagar ganti. Negeri, Bang, makanya. Ya, itu dia. Itu yang gua kesel lagi tuh. Nah, ntar dah kita ngomongin itu. Cuman ini bocah liburan yang kagak beres buat ini. Tapi gua karena biaya gua Romana kurang-kurang, Kurang. Habis buat pada itu semua. Ya, abang mau ajak kemana kira-kira? Gua mau ajak ke tempat yang ini penuh dengan ilmu pengetahuan. Wah, Iya, Panji Salim nih kayaknya. Eh, itu mah ilmu ilmu Beda. Agama itu mah. Lain, itu bukan liburan, itu rohani buat jiwa kita. Nah, kalau ini tempat yang pokoknya kita nggak usah jauh-jauh nyarinya, ada di situ. Kebun binatang. Bang, dari zaman abang kecil kebun binatang mulu. Ketemunya wow. Coba gue tanya sama lu. Lu Iya. kalau mau ngeliat kanguru, adanya di mana kanguru? Di Australia. Jauh. Ya kagak usah ke Australia, kebun binatang ada. Iya. Iya. Kita mau ngeliat buaya. Buaya adanya di mana? Di rumah. Karena paya yang kerja, buaya di rumah. Ya, kalau paya sama buaya lagi cekcok jadi Bahaya. Iya. Iya. Begitu. Kalau melihat buaya kan di kali. Kali. Ilok kita datang ke kali, dia bakot kita sama buaya. Nonton di kebun binatang ada pagernya, no buaya. No buaya. Iya. Kasih pendidikan. Iya. Edukasi. Edukasi. Jadi ntar anak kita kalau pulang ditanya, "Tong, Tong. Maba. ya, suara kuda gimana?" Ya. Ditanya nih, ya, suara gajah bagaimana? Iya, begitu dah. Suara buaya bagaimana? Tuh. Coba lu tanya gua. Tong. Ya. Suara kunyuk gimana? Cakep. Iya. Kak, Tong. Ya. Suara gorila gimana? Iya. Emang ahli jadi dia. Iya. Tong, Ya. suara semut bagaimana? Owe, owe, begitu suaranya. Owe, owe. Iya, ada dulu nyanyiannya. Oh iya. Gitu. Terus tadi suara apa? Buaya. Buaya. Bang, Ya, suara buaya bagaimana? suara buaya. Hai, cantik. Gitu. Aduh. Abang jalan-jalanin sebetulnya ke mall Eh, apa ke Ragunan? Ragunan kan gue belajar dulu. Kalau nya buayanya di mall, ya begitu. Iya. Abang terakhir nonton Iya. itu buaya bener. Buaya, Bang. bener. Abang mau di mall. Iya. Kalau di Ragunan mah kagak. Tapi diem, malah dia nggak cangap aja lah. Ah. Emang bunyinya nggak ada ya? Kita kan jarang dengar bunyinya kalau buaya mah. Iya kan begitu. Iya begitu dah. Cuman paling kagak mah ada liburan-liburannya kan bisa piknik, kita bisa gelar tikar, Tikar, bawa pesor, pesor, apalagi tuh bawa sambal goreng Sambal pete. goreng, pete. Terus sama mainan judi koprok. Kenapa jadi judi Nah, itu abang gelar di bawah kayak judi koprok. Lah kan piknik ini, piknik, Oh, piknik. namanya. Eh, sekali nyambi, Bang, kenapa? Apa, kenapa? Itu judi koprok. Ya, orang pada datang. Habis itu gue digotong polisi dah. Anak menangis dah. Iya, kata bapak gue gila. Iya, bakal balik modal. Iya, balik modal, buat modal kagak, gue masuk kandang monyet. Iya, mau liburan kadang gitu banget. Dia pengen liburan aja. Lu mau liburan? Lihat aja gua apa? Ayo. Iya, jadi lu pikiran gue juga gitu, pikirin gue juga gitu, pikirin. Nah, kita liburan, saya ada tiket kereta gratis. Hah? Ayo. Serius? Saya mau nggak ke rumah teman saya? Mau. Ayo, karan. Asik, liburan. Wuh. Mantap.